Dom Virgílio hatete Santu Foun na'in-rua ne'ebé foin hetan kanonizasaun nu'udar modelu ba joven sira. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o lia hirak-ne'e hafoin misa agradesimentu tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste iha Tasitolu, kuarta ne'e. Kardeál hateten, santu na'in-rua ne'e sai modelu ba foin-sa'e sira atu banati tuir iha moris loroloron nian. Tanba ne'e Dom Virgílio Kardeál husu ba foin-sa'e sira atu aprende tuir atividade sira ne'ebé santu na'in-rua ne'e halo iha sira-nia moris. Ida-ne'e hakarak aprezenta ba sarani hotu, liuliu ba joven sira, sira na'in-rua ne'e joven, ida iha sékulu 19 ninian, ida sékulu 21, santu mileniál. Modelu ba foin-sa'e ohin loron, Pier Giorgio Frassati, hanoin kona-ba nia santidade, la'ós ida ne'ebé hadook an husi realidade moris ninian, maibé ida ne'ebé hasoru ninia moris loroloron, dedika ninia an tulun kiak sira. Ezemplu ida, katak nia la'o hasoru ema kiak, nia la iha buat ida, maibé ninia osan hodi eskola ninian, uza nia osan eskola hodi selu kareta, hodi ba eskola, fotokópia ninian, hodi sosa hahán, buat seluk fahe ba ema kiak. Carlo Acutis, ninia halo ninia siber apostoladu Eukaristia. Nia kria sítiu web hodi halibur milagre sira Eukaristia nian. Nia dedika ninia tempu tomak liuhusi komputadór i videogame, la'ós hodi TikTok, maibé hodi haklaken fiar ba komunidade mundiál. Carlo nia kriatividade dijitál. Carlo Acutis nia kriatividade dijitál la'ós invazaun, maibé misaun. Hein katak ita mós bele aprende husi nia. Carlo Acutis ho Pier Giorgio Frassati ezorta ba foin-sa'e sira atu rekupera sira-nia relasaun iha servisu, iha moris loroloron. Ida ne'ebé hatene uza didi'ak no efetivu meius teknolojia ba evanjelizasaun. Buka hala'o moris ne'ebé di'ak no moris tuir nafatin Kristu. Joven rua ne'e nia santidade la'ós nostaljia, maibé sira hatudu iha ita-nia tempu. Konvite ida mai ita atu supera mós ita-nia solitude, dependénsia pasiva, buka duni atu sasin esperansa iha mundu ida virtuál, nune'e mós tanjível. Papa Leão XIV kanoniza Acutis iha loron domingu hamutuk ho Pier Giorgio Frassati, joven italianu ida ne'ebé koñesidu tanba ajuda ema sira ne'ebé presiza no mate tanba pólio iha dékada 1920. Dilma Suzeti, Juliana Maria, GMN.